Ta hopi importante pa nos duna informacion. Nos sa cu tin un grupo di studiante cu dentro di poco tambe ta bay sali, e gran mayoria por ta acudi na Departamento di Enseñansa pa un Aruba Lening. Y dentro di esaki AZV ke solamente recorda nan di e procedura pa cu AZV. Ta asina cu un studiante por keda segura te cu e ultimo dia cu e ta subi avion y bay bay exterior pa studia. Dus loke mi ke splica ta cu AZV a manda un flyer riba e website di AZV y riba e Facebook page di AZV. Bo por haya e flyer di informacion pa studiantenan, na unda nos ta bisa nan cu e proceso ta cu una bes bo schrijf uit, dus bo cancela inscripcion na Censo, automaticamente AZV ta haya esaki. Nos ta sera e pólisa segun e fecha ku bo a kanselá inskripshon na Senso. Sin embargo, hopi importante, sin embargo, si bo kier keda segurá te ku e último dia ku bo ta bai biaha pa bai eksterior, e ora ta importante pa bo kòrda di manda nos un kopia di bo tiket di biahe ku un scan di bo ID válido, sea ta bo sédula, bo pasport òf bo rijbewijs. Ku esaki bo ta mand'ele pa klantenservice@uoazv.aw i anos ta perkurá pa prosesá bo pólisa te ku e fecha ku abo ta bai biaha. Es desir, si bo a kanselá, bo a schrijf uit for di Censo, outomátikamente AZV ta haña informashon aki, pero si abo ke a tin Pas i trankilidat ku bo ta sigurá te ku e dia ku bo ta subi avion i bai, por ehèmpel, Hulanda. E ora ei ta importante pa bo email nos. Bo ta email nos un kopia di bo tiket di biahe i tambe un un kopia òf un scan di bo ID válido. Anto e ora ei AZV ta perkurá pa bo pólisa wòrdu será te ku e fecha ku bo ta bai biaha. Es desir ku si bo ta bai biaha, por ehèmpel, 2 di ougùstus, e ora ei e te ku e fecha di 2 dor di manda nos e email na klantenservice@uoazv.aw, nos ta perkurá ku bo ta sigurá te ku e dia ku bo ta subi avion. I esaki ta un proseso bálido pa tur e studiantenan, es desir tur studiante, no opstante si ta Hulanda bo ta bai, pero nos sa ku tin un grupo grandi ta bayendo Hulanda, pero tur e otronan ku ta sali na momento ku bo a kanselá di senso, nos ta risibí informashon ki outomátiko, pero si bo kier ta sigurá tur e otro dianan ku ainda bo ta na Aruba promé ku bai biaha, e ora ei bo ta zòrg pa manda nos e kopia di bo tiket i bo ID válido i e ora ei nos ta perkurá pa bo ta sigurá te ku e último dia ku bo ta na Aruba.